Ҫӗр ӗҫченӗн хӗлле те канма вӑхӑт ҫук. Унӑн хӗрӳ тапхӑра хатӗрленмелле. Ҫу акине тухиччен республикӑри хуҫалӑхсенче вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ мӗнле йӗркеленсе пынине тишкерме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн агрономӗсемпе ҫула тухрӗ. Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ӗҫченӗсем ҫурхи ака умӗн кашни хуҫалӑхах ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Красноармейски тӑрӑхӗнчи «Красное Сормово» предприятие ҫул тытрӗҫ. Кунта 1200 центнер урпана алласа ҫуркунне акма хатӗрленӗ. «Калькӳл» сорт пӗрремӗш репродукциллӗ вӑрлӑх шутланать. Ҫак пробӑна тӳрӗ вырӑн ҫине хурса квадрат туса по диагональпеле тӑватӑ пая пайлатпӑр. Тӑватӑ пая пайланӑ хыҫҫӑн пирӗн тӑватӑ треугольник пулать. Хире-хирӗҫ треугольниксене эпир пӗр проба тӑватпӑр. Вӑрлӑх хатӗрлессине тата ӑна упрассине хуҫалӑхра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫанталӑк культурӑсене шар кӑтартман. Ҫавӑнпа та пур ӗҫе те хӑнӑхнӑ пек пурнӑҫлама май пур. Протравливать туса ӗнтӗ хатӗрлетпӗр кайран. Пысӑк михӗсем ҫине тултарса лартатпӑр. Вот унта пирӗн аякра пур, вот пысӑк михсене. Унта эпир уже пӑрҫасем тултарса лартнӑ аласа. Халӗ урпа ҫине куҫатпӑр. Хуҫалӑхра пирӗн полеводческий бригада тепӗр ӗнтӗ вӗсем унта пирӗн виҫӗ ҫын, вӗсем кашни кунах ӗҫлеҫҫӗ. Суббота, воскресенье вӗсен канмалли кун. Вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслесси пӗлтерӗшлӗ тапхӑрсенчен пӗри. Ҫак ӗҫе ирттерме Марина Степанова агроном икӗ тӗрӗслев единиципе тӑватӑ проба илчӗ. Паянхи куна Красноармейски муниципальный округ пирки пирӗн тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 2700 тоннӑна яхӑн тӗрӗслесе хатӗрленӗ. Вӗсенчен ӗнтӗ 85 проценчӗ пирӗн кондицине ҫитнӗ. Ыттисем ҫум курӑкӗ нормӑран кӑшт нумайрах пулнӑ пирки кондицине ларайман. Ятарлӑ хутаҫсене тултарнӑ вӑрлӑхсене Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнче 5 енпе тӗрӗслӗҫ. Вӗсен тасалӑхне, нӳрлӗхне, пӗрпеклӗхне палӑртӗҫ тата ытти кӑтартупа тишкерӗҫ. Юлия Адюкова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.